Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. APHLC amaiphu J I Kathar lapen ari sangho atum pen pherangke amei kangni pon. Pini Phaikuni niphai 1 arni All Party Hills Leader Conference APHLC asong atum pen pherangke amei kangni pon. Pherangke amei along J I Kathar pen kaningje pon ke Sixth Schedule kepangtang cheng ke nelitum henlo. Non laso pen ajok BJP rat chari asong atum ta Sixth Schedule aphan amek nangphrangdunlo. Lasi lake mesen alamlo bonta CEM Doctor Tuliram Ronghang abangke non Sixth Schedule aputhak chinisi amastor mate ateacher aphansi kachallenge ji pu sitame lata chok. Debate abang kalidet nangji. Discussion si chingvai pon nangji. Atheke debate pulote chailong anu kepachetong asonpo. Kachingnek ichoi aphan ke chokche athe Sixth Schedule ke chingnek nangpo alam kali. Jui-i nangpo aphan kali. Lasi ingsamjin pen CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Sixth Schedule alam kachethanji aphan ke ninghang pusi APHLC amaiphu J I Kathar pen pherangke amei along ningje pon. Kachallenge pu abang, amastor aphan kachallenge pu ke pirthe ke jok ta klemkle. Agyan kedo atum an ke klemkle, son ke. La challenge le chethan nang sar pu abang ke chokji, lason abang ke jok ta ningje lake. Lasonji bo sar pu abang ke. Hala ahut pen ke astudent atum ta charli-o thek-o aphi ke astudent atum ta thek munak ta cheplanglo lathu ke. Akangtui adegree an porhe dunthu-et aphi ke. Lasi lason ahut ke student atum ta mastor atum pen chethan nang sar la, lasonji bo sar pu abang ke chethan. Ta nangchedan yang perem detji sar pu abang ke nangpupelo. Sar pu nangpu ingtungte pu abang ke hala asar abang aphan ta jok ta pupedetji le pirthe ta kalake. Lasi non ke netum aphan APHLC atum aphan, CEM, EM atum nang-ardom nangji pule netum pu kali. Seta netum kachini abang ke Sixth Schedule lapen Constitution ke lake lam kachedan ra bang audience atum nangpangnek nunsoi nang lapuson adim abang kali, alam kali lake. Ilitum neli aphrang pen ta pubomlo, neke entertainment ke nening dokde pu. Lahei alam ke lam chethan nang. Seta la Sixth Schedule, Autonomous State alam, Sixth Schedule alam, Constitution alam, law alam ke lake jasemet ke Constitution lapen alam Constitution abang lake kachedan nangji te ha Parliament alongsi chedanji lake. Lapen lam chedanji te Parliament along, kalite State Assembly along, lapen kalite Council alongsi chedanji. Non nelitum kipu abang ke lahelo. Lam kachedan debate pu abang netum ning dokde. Chethan ke chethan nang, discussion abang ke do nang. Discussion ji pulo tangte Council along conference hall do ke di. Lasi neli hala Borsing Rongphar kehai aphan ta than dunlo. Dak conference hall do. CEM, EM, MAC atum an hadak do-et non. Lapen nelitum APHLC atum an ta akehoi atum an ke do-etpo. Hadak kachebohong nangji, kache-debate nangji pu kali, alam le chethan peme nang pusi neli pudun. Discussion nangji, alam chethan nangji. Lake mesen alam lake discussion klemlote. Da lam ke ka-debate pura bang nangpangnek dunsoi, jadi hala lasi pudam-o naknak lo seta neli than dunlo lake. Chelong apachetong mo juice lason. Chelong apachetongpo, monit atum langdun phrongpo, richar depdunpo, hangdunjopo, aning arong chepidunpo. Lason ke nangne pulo. Ne labang aning dokde, chelong apachetong ason abang ke. Entertainment lake ning dokde lake. Serious alam. Constitution det kekim aron alam si chethanji. Lale kangnek soi la akam le kedoji ma lale. Lahelo ne kipu kangtung lapen rat atum aphanta lasi ningje thudetlo, athema CEM methang mata rat angno si ningjelo, lapen ke arnisi Borsing Rongphar kehai aphan nangtoilo. Lapusi neli Borsing Rongphar kehai banghini alanglitum kevang, inut abang photo nangtelidunlo, inut abang Borsing Rongphar kehai abang nang-arjulo, lahelo. Sala alanglitum angno si neli ningje chotlang, rat angno kaningjejedetlang, lasi pini rat angno kaningje. Rat angno arnisi ningjelo, Dongka along. Seta lapu formally abang ningje lang, lasi non nanglitum angno labangso alam nangthan. Sixth Schedule aputhak pusitame debate kali discussion pulo tangte nanglitum ingni rapetji lapusi nangli ning. Discussion abang, debate pu abang, discussion abang lake ingni rapet pame lake. Mesen alam lake. Tangte la debate pu along abang ke chetongdunde lo. Debate pu nelitum mo pen pulo ke. Chelong lo pe tong ason, monit atum di. Kali ahok ma, kali ma di, kalang di. Mo Bihu lote, Bihu ahut theklongle ke January 13, 14 arni ante chelong lo pe tong di. Monit atum hangdunjo titi titi. Aning arong chepidunpo ajat atum ke. BJP atum ke pupu nangliphan, BJP APHLC atum ke Sixth Schedule alam ke adha si thanthek ti, full abang thanthekdet ti pu ko, wa ana hok kon. Lasi hala full abang alanglitum discussion along paningje nang. Nangpethan nang nelitum anta. Nelitum ke thekneilo pule nelitum kaita pupe ke di. Muthe alam ke hophlut abang neli helo. Kethan kecheng abang ke. Lalo nelitum APHLC atum si kethan chenglo. Aphrang ke Sixth Schedule Implementation Committee pu pensi chenglo. La aphi ke 24 plus organization pu pensi chenglo. Lapen non aphi ke APHLC pu pensi chenglo. Isivet apotlo lake. Kethan ke nelitum lo. Mane Sixth Schedule aputhak thanlo, thanlo sitame half truth pu alam si. Oh, half truth pu alanglitum pu lake. Full truth nangpethan nang he alanglitum. Kethan he, nelitum ba, nelitum ta charlidun thupo. Ingdeng kethom kejok hen-up ahi kebipon ajaimek kedengpon. Phre niphai 31 arni, Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo, Lumarti Teron arong along, Karbi Jutang Humri Asong pen paturpi ponsi ingdeng kethom kejok hen-up ahi kebipon ajaimek kepadopon. Sonsi Rongni arat, Lumarti Teron arong lapen Masireng Timung arong arat atum chelangpet pen ingdeng kethom hen-up ahi kebi dengponlo. Sonsi pining an klembom vangbomsi ingdeng kethom an nangchoklo. Bangso hen-up ahi kebipon lake hako pen phisar phisar ahut angthun mate aron ateng pensi klemponlo. Kurusar pen lamthe nangkepaklangdun ateng pulote keklem kedam setame mesen me-et pusi nangthan nangpachinidun. Pini bangso ajaimek along Rongni asarthe lapen habe Borgaon Bura kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Hen-up ahi kebi aputhak alam lapu helo, pirthe keplang pen Karbi Karbak atum aphan arnam atum kanghoi tekang, hala pirthe kim mindar kim pensi, inglong do, arlok do, lapen longchong do, long-e do, simbon, phuri do, photen do. Lasi phuri aso photen aso ke lake the chengdon chengdon, ding chengdon chengdon. Lasi dak recho arat kethe arat, recho donsuri kethe donsuri arat chengvai pensi itum ta lojok hanjok churi nang pusi hako ahut pen pinchong pinthilo. Pinchong recho pinthi recho atum. Amatsi nonpu anta laso klembomlo, laso lojok hanjok churi aron lapusonlo. Dak lojok hanjok la phuri photen aso aphan ta, adan adi pinangkok. Hang nangkok buti buso ta. Lapen song hi-i bang hi-i dokok mo nang kikindun, kejongdun, dona, noke munso dona, nopak munso dona, mate dojok kangri dona, hanjok kangri dona pu amatsi hala song hi-i bang hi-i aphan ta, bupi pen adan adi pinangkok. Lasi lake labangso aron abang keklempon ke non nelitum keklempon ke lake riso atum jir kedam pensi klempon nangji ahok ahak ke. Ini kechor phlapla aron bibi atang bibi ke non ason adan pipelo adi pipelo lake chor chor. Pusita non abang ke aron pen atang pen riso atum jir kedam pen aron pensi nelitum klemponlo. Athe dak isi Jutang Humri Asong pu keseng do. Amat labangso Jutang Humri pu amen sengchot kali. Karbi atum hako ko phisar phisar arni pen keklempon ajutang ajubat aporom puthi chihumripon nangji pusi nelitum thekthedet seta kabor-ipon pu nelitum amontri aphan Budi Suresh arjubom pensi nelitum ta klemponlo. Lasi kechokche kali le an ke nelitum pen kethek kiri atum puthot nangthan nangpere dunthubom si non ephrang ta ilitum Karbi aporom aputhi mate ajutang jubat ansosi ingtang unji pusi nelitum ahin pen ningthepo. Tangte pining an ningkan ko-an nanglitum lapuson hen-up ahi kebipon asai kedeng? Laso hen-up ahi asai kedengpon ke penang pen ningkan kethomlo, penang ke kechok angdenglo. Lasi mo laso hen-up ahi kachethak ahut setame non ason, chengpongsi pen kelun kekan doji, Haladak lapen laso hen-up pusitame, hen-up kachethak ta klengdun klengsarpo pen avan doji lapen ke Pinpo arong ariso, Rongkhang ariso, Longri 12, Longpat 12 ariso aphanta nelitum la aman apeng pen laso hen-up pipon nangji. Lapensi anansi chom 12, phang 12, longri longpat aman apeng kedo atum aphan ansi bak longji. Aphrangsi ke risomar atum aphan bakdet ala. Laso bakdet pen aphi lote anke la keron kebak angdeng chok-etlo pulote dak risomar atum lo-ani han-ani hordip horden pujunpo. Pini nanglitum jongjong arong la rong isi arat chot ma mate arong kaprek pen nanglitum along nangcherapdun do ma labangso hen-up ahi? Non la ningkan kethom nelitum keklem ke la Rongni pensi budi sore mate jakong horang cherap seroilo. Masreng Timung Sarthe pu alanglilo, Lumarcha Sarthe nelilo, nelitum chengvai pensi hako ko phisar phisar atum ubi udon atum je isi abisar keklem do, laso bisar itum ta charli ponnang, klem ponnang. Akesar kesar atum aphan chorjura pu chengvai pensi kadokave nangchekroi atum pensi nelitum kabor-ipo. APHLC Youth Wing Central Committee Sersing Bey lapen arisangho atum pen pherangke amei ingni ponsi BJP asong aphan lamvoi kipi pon. Pini Phaikuni niphai 1 arni APHLC Youth Wing Central Committee pen pherangke amei pha ponsi pherangke amei along kaningje pon. Pherangke amei along APHLC Youth Wing akongchunbang Sersing Bey pen kaningje pon ke kedamtang arni BJP along lamjai sarpo Laichan Engleng lapen arisangho atum pen pherangke amei kangni pon ahut kaningje pon ke Sixth Schedule pu chinilo. Sixth Schedule alam sitame ningjelo, lake mesen alamlo. Bonta BJP asong atum purthimi akemang pen keduk arat atum aphan akejoi pen longle apatta kipiji pu along APHLC asong atum abang nangkhamkhedun puke lake akoi nangkepichot, athe Karbi Anglong ke penang an development piklo pu kaningje pon ke konatsi ko-an development lo pusi Sersing Bey pen lamvoi pipon. Tangte APHLC Youth Wing akongchunbang Sersing Bey pen kaningje pon alamthe angton pen arjupon ik sinang. Aphrangsi pherangke atum aphan nangchorolo, nangtum aphan tongsekot pen kehang pu sitame nangtum apor nelitum along abang pen nangchipidun apot nangtum nangchorolo. Nelitum pini press meet kehang nangkok athe ke lahelo. Kedamtang arni mate tarik 31 arni BJP a-party pen isi a-press meet kangni do. Laichan Engleng spokesman pen danglok kadokave atum kangni do. So halaso ahut alanglitum APHLC aphan anung no kijo alamthe aputhak nelitum pini lamvoi kipiji aphansi nelitum labangso press meet abang ke nelitum nangtum aphan nangchophalo. Nelitum tarik 30 arni APHLC a-party pen press meet pidolo. Halaso press meet along nelitum council keja atum aphan kachiningri alamthe lapen rat aphan klardak alamthe kipi pen ajoksi alanglitum aning keduk chepaklang ason atumi alangtum press meet kangni abang ke. Lasi Laichan Engleng akehai aphan nelitum nangtum media hoi pen lamvoi kipiji alamthe ke lapu henlo. Laichan Engleng alangli ningjelo je ilitum alongri ke Sixth Schedule alongri, lake ahoklo pusi alangli ningjelo. Lake alangli methang angho pensi ningjelo, lake Sixth Schedule alongri puke. Kedamtang arni alangtum Sixth Schedule alam ningje ingtungte lapen ningje ahe sita non ke APHLC a-party atum rat aphan Sixth Schedule ajakong alam than-olo lapen alang chinilo, lapusi alangtum ta non ke Sixth Schedule alam abang ke ningjelo, mesenlo lake. Lasi labangso along alangli kaningje lapu henlo, kechengsi abang ke non la purthimi akemang rat aphan longle apatta akejoi pen kipiji pu alam along. Sa alangli ningjelo, Karbi Anglong arat ke Karbi atum ke dukpikpik, maximum keduk saide pu alangli ningjelo. Laso pen ajok alanglitum methang alongle apatta kacheselamji aphan ajakong avedetlo. Latum office akhorcha kedam kevang aphan latum along ajakong avedet pen ajoksi non ke sorkar pen kerapji aphan akejoi apatta non ke kipiji aphansi Team Karbi Anglong manchestiklo sita APHLC a-party atum ke nangkhamkhedun pusi alang akoi nangpilo. Labangso alam aputhak ilitum langdam sinang. Alangli methang ta ningjelo. Maximum a-Karbi atum keduk saide pu. Ihinat abang ke alangtum ningje thulo, Karbi Anglong ke develop piklo. Seta lake alangli lamthe pen ajok seta ke klangdaklo, Karbi Anglong ke kachingthur amu ke avelang. Athe maximum a-Karbi keduk saide pu alangli methang masi ningjedaklo. Lake nelitum APHLC pen arnivang kehangkong lahelo, Karbi Anglong ke chingthurthe. Corruption keplengset pen ajok ladak Karbi atum dukpikpik pu nelitum ke rat aphan thanbomlo. Non ke alangli methang mata haphi pidetlo ke. Je maximum a-Karbi atum amethang alongle apatta ta kachiklemji aphan, kachepalongji aphan ajakong avedet. Lake kachingthur angthek kali lake. Alangli ta lake ningjedak. Lasi alangli puthulo, laso longle apatta nelitum kironji aphansi chesiklo pu. Akejoi pen kipi pu. Langdam sinang, laso apatta akejoi pen alangtum kipi, labangso a-word ka-use adi. Non akejoi pensi kipi, kopilo? Circle office along kedamtang arni ke patta kachojor lok ma? Circle office along patta kejor pu nelitum arjulongle pinlang. Non ke akejoi pulo tangte aphrang ke kejor lok pu alam lo. Circle office along neli patta kejor pu arjulonglang, la ARO atum aphan la anong pijun tabri. BJP sorkar atum anong pijun tabri. Athe neli methang mata dak patta longlo, neli akejoi pensi patta kelong. Komane aphan amondol atum patta kachojor abang arjulonglang seta. Non ateng pulo tangte joijoi pen alanglitum patta kejor asai klempiklo. Laso pen apotsi non ke patta kejoi pu alam alangtum ningje. Lapen ithelam ko langdam sinang. Laso patta pidet aphi la premium lake khajana ke chitubom nai. Ihi pen langdamlo te lake akejoi kali. Lake akejoi kali ke premium chitubom nai. Athe kedamtang hala ilitum a-secretary ta ningjelo, patta pen akhajana kelong more than 5 kuti suse pu kelong. Lahai ke khajana kelong pen atangka lo ke lake. Lasi akejoi kali, lasi akejoi pu rat aphan than thap nangne lake. Lalo nelitum kipu angtung ke. Lapen number hini abang ke alangtum pulo. APHLC atum Sixth Schedule si kehang ma, mate Hemprek si kehang, rat aphan than dak thap. Karbi Anglong arat ke chini pamelo. APHLC a-party pen klardaklo, Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chejorsi aron selam nangji, Sixth Schedule pangtangsi Hemprek Autonomous State pelongvek nangji pusi rat aphan thandaklo. Halabangso alam rat atum nang-arjusi nangchinidunsi, APHLC a-party halo ahok a-party lo pu nangkroidunsi, kedamtang MP election ahut a-result an nelitum mesen longlo ke ante. Karbi Anglong homosti 26 angbong pen homosti throk ke haidetlo ke nelitum solid pensi. Dima Hasao pen langdam mate homosti 10 atum haidetlo ke. Lake kachipindak pu alam kalilo, lake rat akanghon kelong pen ajoksi, ahok alam kachini pen ajoksi nelitum aphan nang support lake. Nelitum kachonam pen nelitum aphan vote nangjokdun lapholi. Lapen alangtum ningje thulang. APHLC party atum non ke rally dam ta rat ave pu. May 23 arni MP election tibok her ahut Gobos Field along rat nangkacheto alangli theklonglo lake. Ta theklongle te song alangli cheparjang le. Halaso ahut suri suri hajar hajar amuluk dam nangkachetong, nelitum tangka sekai si pilongle. Nelitum Orunodoi amen bele kehang kali, job card amen bele kehang kali, ration card amen bele kehang kali nelitum. Rat inglong arat jok nangji, Hemprek pelong nangji, Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chejor nangji pu lahaihui alam rat atum karju keding pen apotsi kevang. La BJP a-party atum konatne rat pangrumji pulote Orunodoi amen pen, job card amen pen, lake itum theklongbomlo. Lasi nelitum alangliphan kipu angtung lahelo. APHLC a-party atum a-rally along rat ave pu keningje ke pachobai alam lo lake. Non kevangji arni prapjin pen itum isi amei thedung thek dolo do thuji. Laso nanglangdunnon, rat do ma ave ma. Lake ahok alam lo. Lapen isi alam ko alangliphan keboi kangtung, alangliphan keboi kangtung lahelo. Alanglitum pulo, Je J.I. Kathar ke mumchai atum aphan longle chojordet pu. Alangli kosonsi akoi kipilo. Kedamtang arni, 26 July arni, CM akehai pen, nelitum APHLC party aphan dak council along nanghanglo. Penang an alam aputhak kachingki chethanji aphan. Halaso ahut, nelitum APHLC party pen chetongdunlo lapen neli methang mata sojong rakdun koso. Amatsi CM akehai abangsi nelitum aphan nangkarju. Kosonlo J.I. Kathar ke hala Muslim atum aphan longle chojordet pu alam ke nangkarju. Amatsi nelitum aphan lam koi pidunlo. O sir, J.I. Kathar akehai longle jor longle. Halabangso longle apot non MP election kethur ahut kadokave chinglo property asset pu kechepaklang nangdo. Halaso property asset kechepaklang ahut haladak alongle akhajana ta latest ketu tang akhajana ta non do. Khajana receipt ta do. La apotsi komane lake allegation kipi ke lake kipi thap lake. Lasi ahokpet abangke longle jorje, khajana receipt ta do. Pudun thanglo, oh, kadokave councillor secretary atum ta do. Kadokave kethek keding ma dola. Halaso ahut muthe Laichin Engleng abangke labangso meeting aphan, aphan nangpadodun longle. Hanghe lake, nelitum theklongle. Lasi alangli chinipin pen, thang a-knowledge avepin pen kaningje thap abangke alangli ington nangji. Lason kaningje thap pen ke alangli party aphan lake pacharvo sai pu lake. Lapen nongno non lake pilo ke, non la nongno lo alam pacharvi nang. Athema 26 July arni nelitum hadak clarification pi-etlo. Lapen o pusi kadokave ta nanglang pronglo. Do clip lo laso aputhak. Jongsi J.I. Kathar akehai jongsi longle jordet pulote dak circle office dam pen dak sita buhi along ta check damnon. Hadak alangli suhi di ke komat jordet pu. Lapen khajana receipt alangli men pen khajana ketuji ta longledetji. Alam abangke. Non itum president abang avedet. Puson de khajana receipt ta nangtum aphan athengno nangpaklang longji apotlo. Lasi Engleng asangho akehai lapuson thang a-knowledge avepin pen rat aphan pamanghuji aphan allegation pitar abangke chokche. Lalo.